أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu aleykum, baadiŋ Gambiyanoolu. Assalamu aleykum, baadiŋ UDP-nkoolu. Ali niŋ ali baadimmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, m be UDP diŋo bee kontoŋ na, biriŋ Gambiya jaŋ fo ka taa tuku diaspora bankoo kaŋ, n na kontondiroo be ali bee ye. Wo bee koolaa, m be jaabiri ke la moo la meŋ ye a loŋ ko a loota le ka n na patiyo la moolu neŋ, a loota le ka party leader, the secretary general, a la biological sister, ka a bula a la, ka a neŋ. A bota wo to ka bula Buwa Fofana la, ka a neŋ. Haa, meŋ maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. Wo to, n fanaŋ se finti naŋ, meŋ mu tooɲaa ti, n fanaŋ se loo n se wo saata. Parce que tooɲondiroo le keta. Niŋ i ye a je ɲinnu bee be finti la i be diyaamu la. N na sister, ite meŋ mu NPP musoo ti, ite meŋ fintita ko i ka Buwa le neŋ, i ka n na sister le neŋ Fatou Dabo. Ali la President Barrow maŋ a beŋ, a maŋ a kiikuu, a maŋ ɲaŋ na finti la a ye meŋ fo, ka a fo n na party leader ma. Wo to bii, niŋ Fatou Dabo fintita, a ye feŋ fo Adama Barrow ma, a ɲanta a fo la a ma le. Niŋ Buwa Fofana fintita, a ɲanta feŋ fo la Adama Barrow ma, a ɲanta a fo la a ma le. Jamaa le wo bee la ali kaŋ, ali Adama Barrow lem. Ali te ali ɲaa tiliŋ Adama Barrow la. Bari ite NPP musoo meŋ ye a loŋ ko, ndeysaan, a balafaa warata, a niikuyaa warata baake. Haa, bii ɲiiɲaa ke moo ye doroŋ, Ala ye i joo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A ka bula Mariama Dabo le fanaŋ la. Pa Ousainou na sister meŋ ye tooɲaa ke sawuleŋo taa, a ye a saata Adama Barrow ye. I ye a loŋ, i ka moo koŋ ne, bari saayaa, i buka wo duwaa a ye ko. Hani i se moo koŋ ɲaa wo ɲaa, i maŋ ɲaŋ na saayaa duwaa la a ye. Wo to n na sister, niŋ Mariama Dabo fintita, a ye meŋ fo Barrow ma, a ɲanta wo ɲoŋ wuli kiliŋ ne fo la Barrow ma. A ye feŋ tu kooma faŋo, Mariama maŋ mennu fo. Haa, niŋ Mariama ye a fo a ma, a ɲanta a fo la a ma le. Haa, i ye a loŋ m be muŋ ne yaamaroo fo la i ye, taa a fo President Barrow ye ko a ye kumoo meŋ fo a maŋ beŋ. I buka ɲiŋ fo hadamadiŋo ye, ɲoŋ hadamadiŋo. Moo buka saayaa duwaa i ye ɲoŋ hadamadiŋo ye. Sako kunuŋ meŋ keta i la alifaa ti. Lawyer Dabo ye keloo le ke ɲiŋ bankoo ye, n na sister. Lawyer Dabo mu alifaa le fanaŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Lawyer Dabo niŋ a la londoo le be siiriŋ, londitiyo. Ntolu suulata wo la, wo le se bankoo samba noo, n na sister. Bari londintaŋo, a te bankoo samba noo la. A fele a be moolu nimisandi. Londintaŋo le mu, bari wo te bankoo samba noo la, a maŋ experience soto. Atolu mennu fanaŋ fele politika noo baloolu, wuurubaa kenseŋ. Ali maŋ NPP nafaa feŋ na fo ɲiŋ wuurubaa. Niŋ ali pareeta, ali ye taa Aji Baniko wolu yaa, Aji Baniko ɲiŋ kafu kaari ne be m bulu, wolu ye ali maakoyi. Atolu maŋ tara baluu kaŋ feŋ na fo politikoo. Politikoo prostitute wolu mennu be baluu kaŋ NPP kono. Aniŋ i ye a loŋ i be dulaalu bee le to, political prostitute, a daa le ka siyaa. Political prostitute, ate buka patiyo nafaa feŋ na. Political prostitute, ate ka ke diyaamulaa kenseŋolu ti. A be daa wo daa puru moolu se a loŋ a be daa jaŋ ne. Aduŋ kaŋo fanaŋ i ka wo le ɲini baake. Ite be too ɲinoo la. Bari Buwa la ɲiŋ nendiroo de too siila i ma de. Baawo ite hani NPP, i ko i ye kafoo kumandi, ite buka moo fintindi. Niŋ i ko kafoo ye niŋ i danku, moo te niŋ i danku le. Ite ye ɲinnu nafaa muŋ ne la? Wo le ye a tinna UDP, i maŋ seeli teyi wo to de. Haa, UDP seeli teyilaalu, mennu be West Coast kono. Biriŋ day one, fo ka naa tuki saayiŋ. Binta Dabo maŋ meŋ loŋ a maŋ siyaa de. Hani niŋ a tara m buka taa, bari m maŋ meŋ loŋ a maŋ siyaa. Haa, parce que kunuŋ, nte ŋa West Coast duŋ n kuŋo la suutoo niŋ tiloo. Ŋa dookuwo le ke West Coast. Baawo nte faŋo le koridaa be West Coast le kono. Haa, politikoo, m maŋ meŋ loŋ West Coast kono, a maŋ siyaa. Nte maŋ meŋ loŋ West Coast kono, politikoo UDP. Woto wolu mu naalaa kutoo moolu le ti. Bari mennu ye a loŋ ko ye a taa naŋ biriŋ day one UDP kono. M maŋ a fo ŋa a bee loŋ de, bari a maŋ siyaa de, m maŋ meŋ loŋ de. So ali diyaamoo kaaɲaŋ, ali ye horomoo dii moolu la, ali ye buuɲaa dii moolu la. Buwaa ye a noo teŋ ne. Buwaa ka ite maakoyi hani kodoo faŋo to le ko. Buwaa ka ite help le ko. Woto bii niŋ ite ka naa bula buwaa fo fanaŋ la, ka bula buwaa la, ka buwaa neŋ. Nte ŋa a je ko wo mu hakkilintanyaa le dammaa le ti. Ali ye feŋ wo feŋ noo, moolu ye a noo meŋ tambita ali la. Because ntolu ka m boloo le ɲini. M boloo mu feŋ wo feŋ ti, m be diyaamu la a la le. UDP-nkoolu, ali niŋ ali baadiŋmaalu Binta Dabo, die hard of UDP. 2016 ŋa meŋ ke doroŋ, a ɲaa kiliŋo ɲaama lem. I ye a loŋ biriŋ kansul karti fayoolu ka naa, a ye a la garambuba baa saki le, a ye samatoo duŋ, ŋa a buutee fo m bi naa faa la, ŋa a musulundi West Coast kono. Wo ɲoŋo m be wo le laa la a kaŋ Gambia bankoo kaŋ, inshallah, wo niŋ Ala sonta. Ali diyaamu de, n ko bankoo moo bee le faata President Barrow la, bankoo moo bee le ɲawunta President Barrow la, because leader maaɲaa te a la. Haa, wallahi al azim. Atolu meŋ faŋo be NPP kono, ali maŋ tara ali diyaa buŋ. Ali maŋ tara ali diyaa buŋ de. Niŋ ali maŋ taa bitiŋ bitiŋ moolu koto, moolu ye i sadaa daa de, ite buka taa noo. Haa. Amadou Sano, Ajuba ni ko wo bataata ali bulu le de. Ajuba ni ko ate kafu te meŋ buloo kono, a ko i ko kafu jamaa be nte buloo kono jaŋ ne le. Wolu fanaŋ ye naa i faŋ darajandi ka i faŋ barakandi. Moo kendoolu mennu si palaasoolu mara noo, ali ye wolu jindi. Ɲiŋ moo siifaalu mennu te palaasoo meŋ mara la noo, ali ye wolu sindi. Wo le ye a tinna dookuwo lem de, NPP-nkoolu. N ko a ye dookuwo lem de. Ay, politikoo. Niŋ a waatoo siita jaŋ. La ilaha illallah. UDP-nkoolu, ŋa meŋ fo ali de, ali la wo kartuusu baalu mennu be ali buloo kono, karte kesoo kartuusoo. Niŋ a waatoo siita le ka a feteŋ, because Barrow fo a si wuli ɲiŋ bankoo kaŋ ne. UDP diŋolu, ali muru naŋ ali la kordaalu kono, ŋa naa ŋa n na kordaalu balundi. Ali UDP-nkoolu bee muta la, a ye i bee fayi dospiiru kundoo kono, a bee muta feŋo ferendiŋ na. Buwaa Fofana, i si feŋ wo feŋ bondi noo NPP kono, niŋ i ye a noo, n na moo kotoolu mennu be jee, i bee wutu naŋ NPP kono, ali ye i murundi naŋ n na kordaa kono. I ye naa naŋ ŋa n faa la kordaa balundi. M be duwaa la n faa Hussein, Alamaa sola n ɲe siimaa la aniŋ jaatakendeyaa, aniŋ harijee firiŋo aniŋ ɲaatotaa aniŋ tankoo aniŋ suturoo. Mariama Dabo, kana ɲiŋ musoo, moo te ite jaabi la. Mariama la makaamoo wara baa te ite ti le. Mariama wuluuroo beteyaa te ite ti le. Mariama la kummaayaa te ite ti. Haa, baakoo sakeeta a siisandi ka bundaa to, taloolu niŋ kabaalu, i ye wolu waafi, wo si i nafaa, wo si baraka dii i la. Diina ka finti naŋ ka moo faniyaa faniyaa, ka moo faasaa faniyaa, ka meŋ niŋ kuma kendoo maŋ taa. Mariama Dabo. A ye a baarinkewolu le neŋ, Barrow ye a baarinkewolu neŋ, a ye saayaa duwaa a ye. Mariama ye right soto le pour a ye finti, a ye meŋ fo Barrow ma ka a fo a ma. Haa, bari ite wo maŋ right soto ka bula Mariama ma, fo ka bula Mariama la ɲiŋ nendiri siifaa la. Mariama te ite neŋ na, Mariama koomoo te ite neŋ na. Bari Mariama wuluuroo warata ite ti baake le. Ŋa ɲiŋ ne soto m be meŋ fo la ali ye, ali niŋ ali baadiŋmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP, a kumoo maŋ diyaa, niŋ ŋa tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo ko ali si yamfa n ɲe, ali abaraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sister meŋ ka Buwa Fofana jaabi, m be ite le la de. Parce que ite wo fanaŋ ye meŋ dookuu NPP saatewo kono. Fo tiɲaaroo aniŋ ka moolu kele i la palaasoolu to. Haa, ka moolu kele i la palaasoolu to doroŋ. Bari palaasoo dii palaasi tiyo la meŋ si palaasoo samba noo, nte ka wo le fo. Bari palaasoo niŋ i ye a dii palaasoo la tiyo la meŋ ye a loŋ ko a te palaasoo samba noo la, wo mu palaasoo la naasoo le ti. Ate te ɲiŋ NPP musoo meŋ ye a loŋ ko i be i daa ŋali ŋali la. I ye ɲiŋ ne ke, Ajiba. N ko ŋa a miira Ajiba la palaasoo, i ye wo le kele i kuŋo la, i ye Ajiba taa, i ye a bondi jee. Aduŋ, m be ɲiŋ diyaamoo meŋ fo kaŋ teŋ, NPP bee ye a loŋ ne ko Ajiba le mu dookuulaa ti. Ajiba si hadamadiŋo meŋ fintindi, awa a si duŋ moolu kaŋ, moo dantandiŋo meŋ a si a fintindi NPP ye. Ite ye muŋ ne noo, ite si muŋ ne fintindi noo NPP? Hani bii moolu be balandi ite bulu koŋ, ko i maŋ ke dookuulaa ti, niŋ a maŋ ke ɲiŋ wala wala kenseŋo ti. N ko a ye empty barrels make more noise. Haa, empty barrels make more noise. Ate mu wo le ti. So a be daa wo daa ka tara noise make kaŋ teŋ ne. A be a fo la m be bo moolu feteŋ na ali ye naŋ. Meŋ be n kono niŋ ŋa meŋ fenke naŋ, meŋ tuta kooma niŋ ŋa a wuya naŋ. Aduŋ moo siifaa hakili tuwo lem de. Saayiŋ a fele, ite maŋ NPP, i te a wookundi noo la, Buwa bota naŋ NPP le. Wo le ye a tinna biriŋ i ye Buwa moyi a diyaamuta doroŋ, i jusoo be teeriŋ, baawo Buwa la kuwo be i kamfaariŋ ne. Buwaa le mu i la tica ti, ate le ka i karandi noo. Saayiŋ tica muruta a la koridaa le kono, a naata a faa la koridaa le balundi. Haa, Ajibaa la palaasoo meŋ duŋ fanaŋ, ɲiŋ firiɲi firiɲoo ye a tinna i ye Ajibaa bondi jee. Ate ye ɲuŋ ɲiŋ palaasoo meŋ na, ite maŋ tara ɲiŋ palaasoo fulfill kaŋ. I ye ɲiŋ palaasoo nafaa muŋ ne la, because ite buka moo faŋo fintindi, NPP ye noo. UDP nkoolu, ali ye a je le ɲiŋ musoo meŋ ka diyaamu teŋ, hani moo faŋo, a buka wo le fintindi noo NPP ye. Haa, ɲiŋ meŋ ka a daa bula Buwa Fofana la teŋ, a ka a daa bula Ousainou Darboe la, a ka a daa bula Ousainou Darboe la sister la. Hani moo, a buka wo le sii NPP ma. Bari a ka Ajibaa niŋ kawolu, a ka wolu waayinindi le, a ye wolu neeni, a be a fo la kafoolu le be m bulu jana, fonkoolu le be m bulu jana. Niŋ mitiŋo siita, niŋ i ko a ye taa la wo kafoolu noo kaŋ, a te taa wo kafu siifaa la, a te taa hani moo dantaŋ a te a fintindi noo la a barakoo la. Ate wo fanaŋ le ka naa muru, a be wuuru la moolu ye, a be bawtu bawtu la moolu ye, a be bula la moo kendoolu la, a be moo kendoolu neŋ na. Muŋ na UDP nkoolu, barakoo niŋ duwaa le be UDP. Haa, niŋ meŋ wo meŋ naata, i bota i faa la koridaa kono, i muruta naŋ i la koridaa kono, i muruta naŋ i la koridaa le kono. Diŋo meŋ be bawtu bawtu la, fo a ka bula a la wuluulaalu la. Buwaa wo te bula la a la wuluulaa la, meŋ keta Ousainou Darboe ti. Bari m bee ŋa a je jaŋ ne President Barrow bulata Ousainou Darboe la jaŋ ne, a muruta koteke saayiŋ saayaa ka a ka wo le duwaa ye. Woto niŋ Buwaa fintita, Buwaa ye wo kumoo fo, Buwaa ɲanta a fo la le. Ite ye muŋ ne nafaa NPP ye, niŋ a maŋ ke ɲiŋ wuurubaa kenseŋo ti? Niŋ i ko i ye kafoo fintindi, i te kafu fintindi noo la. Moo te i kooma, moo maŋ tara bamboriŋ i kooma. I maŋ dookuu noo, i maŋ experience soto any politikoo kono, niŋ a maŋ ke ɲiŋ wuurubaa kenseŋo ti. Ajibaa meŋ mu dookuulaa ti, i ye a try, i ye a try fo i ye ɲiŋ musoo bondi a la palaasoo to. Saayiŋ a fele palaasoo kankarammaa be i buloo kono. I maŋ dookuwo ke noo, a be i buloo kono, i te a landi noo la fanaŋ. NPP nkoolu, UDP nkoolu, ali i la ali ye siinoo. 2026 niŋ a siita doroŋ, ali ali la karte kesoolu muta, ali ye i joloŋ bokisoolu kono fo a ye faa tep. Niŋ a waatoo siita rek, 2016 ŋa a wutu ɲaamiŋ ko ɲanbukinoo, ŋa a bondi wo ɲaama. Haa, wo waatoo doroŋ ne mu de. Nte ye ɲiŋ yaamaroolu soto, m be meŋ seka la, m be a dii la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I ye a loŋ m be kuma kiliŋ ne fo la ɲoo ye. Taa i ye taa i la kabaa waafoo la. I ye taa i la tali waafoo la. I ye taa i la jitahi waafoo la. I ye taa i la, baawo feŋ wo feŋ sanjaanoo naata, ite ka a waafi le. Haa, bari wo maŋ ke feŋ ti, wo maŋ ke tana ti. Anduŋ m maŋ i heepu wo fanaŋ kaŋ. Taa i ye taa wo muta i bulu fuloo la. I ye baraka niŋ duwaa soto wo to, wo le fisiyaata. I be bulariŋ moolu noo kaŋ, i be moolu tiɲaa la i daa la, i be moolu neŋ na i daa la. A tara politikoo kono ite maŋ feŋ noo jee. Ite buka taa noo Buwa Fofana kooma. Buwa, niŋ a maŋ i ke sakoo sooti, a ye i saka a kara dandaŋo la. A be i dookundi la, a be a fo la i be a ke la teŋ, i be a ke la teŋ, a be i teach la. Buwa mu ite la teacher le ti. You cannot go NPP kono without Buwa. So wo le ye a tinna biriŋ Buwa taata, a keta ite ye niikuyaa kuwo ti, a keta ite ye jaakali kuwo ti. Buwa muruta naŋ a la koridaa le kono, Buwa Fofana UDP kunuŋ. A muruta naŋ a faasuwo le kono, Buwa wolu maŋ ke diŋ ti mennu ka a fo ko, n faa la koridaa be tayi la le. Buwa wolu maŋ ke diŋ ti mennu ye a loŋ ko i ka bula i la alifaa la meŋ mu Ousainou Darboe ti. Buwa wolu maŋ ke moo ti mennu ye a loŋ ko i be bula la UDP nkoolu la i be i neŋ na. Wo le ye a tinna ko UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko ali be NPP patiyo kono, Barrow ye ali muta, a ye ali dump, a ye ali fayi dustbinoo kono. Ali ali tonkoliŋo bota daamiŋ, ali ali dapatoo murundi naŋ jee, ali ye muru naŋ ali la koridaalu kono. Bii Barrow ye ali nafaa muŋ ne la? Barrow maŋ ali nafaa feŋ na. UDP ye meŋ noo ka faasaaroo ke, hani i la moo naŋ a tara a bataata le, a maŋ tara kuu to, UDP si i la munafaŋolu bondi i ye, i sika i ye i dii i la. Barrow maŋ ali nafaa feŋ na fo jutunnayaa. Hani ite meŋ faŋo be NPP, i maŋ tara feŋ kono NPP kono fo jutunnayaa. Baawo ite wo maŋ dookuu le faŋo noo. Ite fanaŋ si i daa suusaa Mariama Darboe la kaɲiŋ keebaa neŋ, meŋ siyaata President Barrow faŋo ti. I kana a muru koteke, i ko i ka bula Buwa Fofana la, i ka Buwa neŋ. Buwa te finti la naŋ a si i jaabi de. Ntolu fanaŋ ka ɲiŋ meŋ fo i ye teŋ, m maŋ tara i ye feŋ ke, bari m be meŋ mu tooɲaa wuleŋo ti, m be wo saata le i ye. Ali horomoo dii United Democratic Party la, ali horomoo dii n na party leader la, ali horomoo dii party diŋolu la. Alifaa buka nendiroo ke. President Barrow le ye nendiroo ke. A ye meŋ wo meŋ soto jee, moolu ye a fo a ma, ate le ye a soto a faŋ ma, ate le ye a ɲini a faŋ ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I ye a loŋ, moo meŋ ye a loŋ ko a buka taa noo moolu kooma noo, niŋ moolu maŋ a maakoyi, a buka taa noo fayi. I ye a loŋ m be muŋ ne fo la i ye? I la baakoo meŋ i ka a saki, sandikaa, Niŋ i ye ɲiŋ moyi a be diyaamu la teŋ ne, niŋ ɲiŋ maŋ a la baakoo saki. A ye duŋ moolu kaŋ, a ye moolu sadaa daani. Moolu ye a maakoyi, a te taa la noo. This puus mu tàkk, soo ko puusut mu dem. Moom du dara. Ate wo fanaa le ka a daa bula UDP-nkoolu la. Ate wo fanaa le ka a daa bula Buwa Fofana la. Ate wo fanaa le ka a daa bula party leader la sister la fo ka a neŋ. Ate wo meŋ niŋ i taata dariloo to jana, i ye a tara a niŋ a la baakoo feŋ wo feŋ sanjaanoo wulita doroŋ, a niŋ wo le kurubu kurubu ɲoo ti. Aniŋ mennu ye a noo faŋo ye, ite se bula wolu la, i se wolu neŋ noo. Ite se bula noo wolu la, ite se kuma fo noo wolu ye. Ite se bula noo wolu la, ite se bomoo fete wolu ye. Ndeysaan, Gambia dooyaa baata le. Ali ŋa ɲoo horoma. Ŋa ɲoo muta, ŋa ɲoo buuɲaa. Haa, ite be sadaa daani la moolu buloo kono doroŋ. Haji Baniko wo lem. Saayiŋ wo Lamini Sedi lem de. Lamini Sedi, saayiŋ wo le Lamini Sedi NPP. Maakoyiroo faŋo do, saayiŋ wo lem de. Saayiŋ i sawunta wolu yaa. Ite be muŋ ne fo noo la Buwa ye? Ite be muŋ ne fo la UDP-nkoolu ye? Ite be muŋ ne fo la noo moolu ye? Ate wo moo meŋ niŋ moolu maŋ a soraka, a te ke noo la feŋ ti. Niŋ moolu maŋ a soraka, a buka taa noo. I ye a loŋ ali be kaŋo le talaa la, ɲiŋ moo siifaa niŋ a be kafoo kono. Ɲiŋ mennu ka lafi kaŋo la, ite mu wo moo le ti. Ɲiŋ mennu ye a loŋ ko niŋ i be kafoo kono, i be faraɲi faraɲi le, i maŋ politikoo ABC faŋo i maŋ a noo. Itolu daŋ ko doroŋ niŋ i be kafoo kono, moolu ye a loŋ ko itolu be kafoo kono le. Ate wo moolu le fanaa ka maa teŋ. Ate wo moolu le fanaa ka kuma teŋ. Ate wo moolu le fanaa ka moolu kajafi teŋ. Kuma ka i kuma ɲaa talaa. I maŋ feŋ dookuu UDP, ite maŋ feŋ dookuu NPP. Haa, ite maŋ feŋ dookuu NPP. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmani rahim. Ite sistandiŋo, m be i hakiloo bulandi la. Tumoo meŋ na foɲoo ye i la buŋo wuuree kunto nuŋ, saŋo meŋ na foɲoo ye i la buŋo wuuree kunto nuŋ, jamaalu le keta ite loolaa ti mennu ye a loŋ ko i ye ite maakoyi. I fiti fitita jamaalu le kooma mennu ye a loŋ ko puru i ye ite maakoyi. Ali horomoo dii moolu la, ali ye buuɲaa dii moolu la. Ŋa a miira ɲiŋ Buwa Fofana meŋ i be bulariŋ a noo kaŋ teŋ, i be a neŋ kaŋ, wolu le keta moo ti mennu ye a loŋ ko i loota i ye. Haa? I fiti fitita, i bataata, i cafuruta. Munna? Politikoo maŋ ɲiŋ sii. UDP, United Democratic Party. Ntolu faata ɲiŋ bankoo le, ntolu toorata ɲiŋ bankoo le. Bii niŋ i ye a je President Barrow, atolu be finjaŋ na a kooma. Ali be kuma sotobaloolu fo la. Atolu ye a tara le ntolu ŋa seeloo tayi. Atolu maŋ feŋ nafaa President Barrow ye, ali maŋ feŋ nafaa UDP ye. 2017 UDP naa la, wo ye a tara UDP ye i la seeloo tayi fo ka pare, seeloo tayiriŋ koolaa atolu naata. Ate wo fanaa le ka a fo ko nte le mu dookuulaa ti UDP, nte le UDP loo. M bee ŋa a loŋ jaŋ ne de, nte le ŋa UDP loo. Ite ye muŋ ne ke noo UDP? Parce que nte Binta Dabo die hard of UDP. M maŋ a fo ŋa UDP bee loŋ de. Bari UDP 100% sako ɲiŋ West Coast bankoo kono, nte maŋ meŋ loŋ UDP kono, haa, woto wo maŋ ke UDP dookuulaa ti saka a mu UDP-nka ti. Hani i mu UDP-nka ti fanaŋ, ite maŋ faraɲiko. Hani ite mu UDP-nka ti fanaŋ, ite maŋ ke UDP la dookuulaa ti. UDP la dookuulaa ntolu kunuŋ ka a junku niŋ kuŋolu le la, suutoo niŋ tiloo, ɲiŋ West Coast kono. Haa, kunuŋ. So musoo meŋ be tara la West Coast kono, a be UDP, a ye seeloo tayi UDP kono, nte maŋ wo loŋ. Hani wo la niŋ ite la kuwo ye nte jaahali. Ite maŋ seeli tayi UDP. Politikoo meŋ ye a loŋ ko i ka baluu niŋ politikoo prostitute yaa la. Politikoo meŋ maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. I ka baluu wo la, i se moolu neeni i la kodoolu kaŋ. Wo moo siifaalu niŋ wolu fanaa be politikoo kono. Politicienolu aniŋ ntolu mennu ye a loŋ ko moolu, atolu mennu ke i la, ali ali hakiloo tu to de. Ali ali hakiloo tu to baa, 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 baake. Haa, a keta ɲaa wo ɲaa, Buwa wo maŋ i laa moo la kodoo kaŋ. A keta ɲaa wo ɲaa, Buwa maŋ i laa mitiŋo meŋ ɲanta ke la Kubune, NPP-nkoolu la kodoo, ite ye i laa wo bee kaŋ ne Kubune kono. Kubune mitiŋo la kodoo, i ye a donationoo i ye a je. Haa, moolu ye donationoo dii i la. Kodoo ɲiŋ a lee, a dunta mintoo le. Bii ite ka Buwa meŋ taa, bari Buwa maŋ baara wo la de, bari ite baarata a la le. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmani rahim. Ate ɲiŋ sistandiŋo meŋ, ali ka a je a be a faŋ fiti fitindi la. A ye a faŋ ke ko ate le mu seeli tayilaa ti NPP patiyo faŋ kono. Ɲiŋ buka taa noo moo kooma noo because a maŋ political experience soto. A diyaamu ɲaa faŋo niŋ i ye a moyi i ka a loŋ ne ko a maŋ political experience soto. Sister, m be i hakiloo bulandi la. Kubune mitiŋo meŋ kankulaata Kubune, puru moolu ye taa, ali la NPP-nkoolu ye taa Kubune mitiŋo la. I ye kayitoo yaayindi, i ye donationoo daani. I ye donationoo daani moolu buloo kono. M be ite ɲininkaa la, ite meŋ ko Buwa mu kalabantewo ti. M be ite kalabante musoo ɲininkaa la. Wo mitiŋo meŋ kankulaata puru a ye ite ke Kubune, wo mitiŋo la donation kodoo meŋ daanita, m be ite ɲininkaa la, wo kodoo dunta mintoo le? I ye wo fara, i ye wo dundi muntoo le? Ŋa a miira ite ɲiŋ kalabantewo le, i laa wo kodoo kaŋ. Kubune mitiŋo kabii ka fo biriŋ kunuŋ fo ka naa tuki niŋ saayiŋ, Kubune la mitiŋo maŋ soto noo koteke. Ate wo maafiyaalu, ate wo tiriyaŋolu, atelu wo bandiyolu, atelu wo moolu le ka naa ali daa tiliŋ moolu la patii diŋolu la. Ali ka a fo ko ali be ali daa tilindi a la ka i kajafi, ka i neŋ. Buwa keta ɲaa wo ɲaa, i ka bula Buwa meŋ na, wo ye a noo a faŋo ye ne. Anduŋ Buwa ka ite soroka le, a ka ite so le. Bari ite te Buwa soroka noo la feŋ na, because ite maŋ a noo faŋ ye. Moo meŋ maŋ a noo a faŋ ye, wo te a ke noo la moo ye. Woto niŋ moolu mennu ye a ke ali ye kunuŋ, ali horomoo dii wolu la, ali ye buuɲaa dii wolu la. A keta ɲaa wo ɲaa, Buwa ye maakoyiroo ke ite ye. Ite sistandiŋo meŋ ka Buwa tiɲaa i daa la bii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ate ɲiŋ musundiŋo meŋ a be feti feti la teŋ NPP kono, i ye a loŋ moolu be muŋ ne fo la i ye? Taa i te i la dookuwo la, i te i la fiiroo la. Ate ɲiŋ sista meŋ ye a loŋ ko a ka i daa ɲini politikoo la. Ali ye a je ɲiŋ audio a maŋ a bula kenseŋke de. Bituŋ niŋ a ye ɲiŋ audio taa la a ye a press, a si a faŋ sembentuyandi, a ye a faŋ fenkendi Aji Baniko wolu ɲaatiliŋo la. Puru niŋ a ye sadaa daani doroŋ, i si a je Aji Baniko wolu si a maakoyi. Baawo ate Aji Baniko wolu, wolu fanaŋ maŋ ɲaami. Ate ɲiŋ musundiŋo meŋ be ali fee NPP kono, Buwa Fofana wolu le ka dookuwo ke a ye NPP kono. Biriŋ Buwa bota jee, ate jafuruta. Saayiŋ Buwa naata, wo seyitaanaa faa la koridaa kono, a ye koridaa meŋ loo. Diŋ barakariŋo, i ka ke wo le ɲaama. Haa, i ka ke wo le ɲaama niŋ i taata, wo le ye a tinna, tumoo meŋ na ŋa Adama Barrow sindi 2016, a ko faa ka faa le, koridaa ye tu. A ko bari niŋ faa faariŋ koolaa koridaa teyita, a ko wo mu diŋolu la dinkuriyaa niŋ diŋolu la barakantaŋyaa le ti. Woto niŋ Buwa muruta naa la koridaa kono, Buwa naata le ka naa faa la koridaa balundi. Diŋ kendoo ka ke wo le ɲaama, kututey diŋo ka ke wo le ɲaama. Bari diŋ barakariŋo, i buka loo i ka a fo i faa la koridaa be teyi la le. Wo mu diŋo la dinkuriyaa le ti. Ate President Barrow la kumoo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N na sista, ali diyaamoo kaaɲaŋ. Politikoo maŋ ɲiŋ sii de. Ali ŋa politikoo taamandi meŋ mu tooɲaa kaŋ ti. Bari n kana ɲoo faasaa faniyaa kaŋ. Ite ye muŋ ne loŋ politikoo kono? Ite ye muŋ ne loŋ politikoo kono, niŋ a maŋ ke ɲiŋ haraɲaa haraɲaa politikoo kono? Niŋ i be daameŋ, i ye i daa fati fatindi politikoo kono. Fo ite ye a miira ko ite ye daa fati fatoo meŋ ye a noo. Ntolu meŋ mu tooɲaa ti, n be loo la wo le kaŋ, ntolu mu politicienoo le ti. Politicienoo ka diyaamu le ko politicienoo. I ye kuluwo soto i la diyaamoo kono. I ye fammajiyo soto i la diyaamoo kono. Bari atolu be NPP, atolu ye NPP nafaa muŋ ne la? Feŋ te ali buloo kono, feŋ te ali komo, kafu te ite kooma. Ite sadaa daanoo NPP kono. I be moolu rimbaŋ na, i be moolu tiriyaŋ na, i be moolu la kodoolu tapaleeyaa la. Fo ite maŋ ɲiŋ ne ke NPP-nkoolu la? Tiriyaŋyaa, ite maŋ tara NPP kono feŋ na fo ka tiriyaŋyaa doroŋ samba NPP kono. Ate ite fanalu meŋ naa bula la Sister Fatou Darboe la, ka bula Buwa Fofana, ka bula UDP diŋolu la ka i neŋ. Meŋ mu tooɲaa ti, niŋ ali ye i neŋ, n be finti la naŋ ne, meŋ mu tooɲaa ti, n fanaŋ be wo saata la ali ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hani bii, n be diyaamoo la. Ali ye ɲiŋ meŋ je a ka a faŋ sisoo konkoŋ, ɲiŋ sistandiŋo meŋ bulata Buwa Fofana la. Buwa Fofana ka sistandiŋo meŋ maakoyi. Niŋ Buwa maŋ baakoo deŋ ɲiŋ ye, a ye a maakoyi, a ye a fo a ye sakoo soo, i be ke la teŋ ne, i ye ke teŋ. Ɲiŋ ye i maakoyi, i ye taama teŋ. Buwa le fanaŋ la politikoo, a ka a tandi ɲiŋ na. I bi taa la ɲiŋ ne la, i bi taa la ɲiŋ ne la, i bi taa la ɲiŋ ne la. Ate wo Buwa ye wo ɲiiɲaa meŋ fanaŋ ke ite sistandiŋo ye, i maŋ i miira kunuŋ ɲiiɲaa la de. Ate ite fanaŋ ka naa noo, i ko ite ka Buwa le taa, i ka Buwa le kajafi i daa la, i ka Buwa le tiɲaa i daa la. Politikoo fanaŋ maŋ jari ka ɲoo tiɲaa de. Bari meŋ mu tooɲaa ti, n fanaŋ si finti naŋ n si wo saata ɲoo ye. Baawo a keta ɲaa wo ɲaa, n ye i moyi le, ɲiŋ ne mu siiɲaa jelu ti n ka i la audiolu moyi. I be wasu la, i ko ite mu UDP le ti, ite ye a kata UDP le, ite loota UDP le, ite UDP faasaa le, ite UDP maakoyi le, ite ye i doo UDP ye, ite maŋ i doo UDP ye, 2017 UDP. Wo ye muŋ dookuu le ke UDP ye? Buwa Fofana duŋ mu biriŋ 96 UDP le ti. Ali ali diyaamu ɲiŋ, ali kaaɲaŋ. Ali ye ali faŋ jii. Ali ye ali faŋ kaaɲaŋ. Gambiyankoolu, m be ɲininkaaroo ke la. 2017 UDP, wo meŋ ye a tara UDP ye seeloo tayi, fo ŋa Adama Barrow sindi. Ate wo moo le fanaŋ ka wasu teŋ de, a ko ate ye dookuwo le ke UDP. Ali m batu ŋa naa ɲiŋ politikoolu meŋ, politika nooriŋo meŋ be keriŋ, aniŋ ɲiŋ moo daa siifaalu mennu ye a loŋ ko i maŋ feŋ noo politikoo kono, i maŋ baraka soto politikoo kono, i maŋ duwaa soto politikoo kono, i maŋ experience soto politikoo kono. Ate ɲiŋ experience baloolu, wolu lelu fanaŋ niŋ i konoo faata, i ye butoŋo dete, puru i ka sadaa daani mennu yaa, wolu fanaŋ si i kalamuta. A la ɲiŋ butoŋ detoo maŋ ke kenseŋ ti de. I si a je niŋ a ye ɲiŋ butoŋo dete, baawo ate ka sadaa daani Ajabade ko Suusoo le buloo kono. A ka sadaa daani Amadu Saane le buloo kono, Barrow barindiŋo. A ka sadaa daani wolu le buloo. Niŋ a ye ɲiŋ butoŋ dete siifaa ke, i si a je a si a fo ko, kafu kaariŋ ne be m buloo kono, kafu kaariŋ ne be m buloo kono, politiko hani feŋ, ɲiŋ maŋ experience soto. Ate maŋ politikoo faŋo le noo. Aduŋ ali ka ɲiŋ meŋ je teŋ, ɲiŋ maŋ ke UDP nka ti de, UDP 17o. Wo ye a tara UDP nkoolu ye i la seeloo tayi, i ye i la koridaa loo, fo i la koridaa barakata. I naata moo buloo muta meŋ keta President Adama Barrow ti. I naata a fintindi naŋ ka a londi, ka i la karitee fayi a ye, ka i la munafaŋolu kii a ye, ka kampaaɲoo ke a ye. Wo waatoo ɲinnu ka dende le. Wo le fanaŋ ka naa a faŋ fintindi. A ka a fo ko ntolu ŋa n doo UDP ye ne. Biriŋ ŋa n doo UDP ye, tente a dunta jana, a fintita jana. Diyaamoo siyaata. Diyaamoo siyaata, ali diyaamoo kaaɲaŋ. President Barrow le ye kuu ke meŋ maŋ beteyaa. Ali ali ɲaa tiliŋ a la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ate ite sistandiŋo meŋ, i be bula kaŋ Buwa la teŋ. I be bula kaŋ UDP diŋolu la. I ko a maŋ suŋ feŋ na fo President Barrow kanoo. Niŋ i ye President Barrow fanaŋ kanu, wo mu i la ɲantoo le ti. Bari a kanu kuu kaŋ, niŋ a ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ beŋ, a tandi a la ko, n na patii ɲaatonkoo, i ye meŋ ke a maŋ beŋ. Woto niŋ Buwa Fofana fintita, a ye jaabiri ke President Barrow la. N na sista, Buwa Fofana ɲanta jaabiroo ke la President Barrow la le. Sister Fatmata Dabo, sister of our party leader, a fanaŋ ɲanta jaabiroo ke la President Barrow la le. Haa, a ɲanta le. Sista, m be i hakiloo bulandi la. Ŋa a jiki ko, Buwa keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko a nana loota ite ye kuu jamaa daalu to de. Buwa nana duŋ fanaŋ ka ite maakoyi kuu jamaa baa la i la baluwo kono. Woto bii, niŋ politikoo naata, niŋ Buwa fintita, Buwa maŋ ite too fo, Buwa maŋ ite toomaa too fo. Woto kana finti naŋ, i ye naa kumakaŋolu taa, ka i fayi Buwa Fofana. I ko niŋ Buwa fintita naŋ, ite be bomoolu le feteŋ na Buwa kaŋ. Woto niŋ ite fanaŋ fintita naŋ koteke, niŋ i ye a fo, ntolu fanaŋ be basuuka le tindi la ite kaŋ. Basuuka, m be wo le tindi la i kaŋ. I ye a loŋ, ndeysaan, Gambia, a balafaa warata, a niidiyaa, a niikuyaa warata. Moolu ka moolu faasaa barafiriŋo kaŋ. Moolu ka moolu faasaa kanunteeyaa furoo kaŋ. Moolu ka ɲoo faasaa baadiŋyaa furoo kaŋ. Hani i baadiŋo ye kuu ke, niŋ a maŋ tara taa kuu kaŋ doroŋ, i ko ite ye a faasaa, i baadiŋo le mu. Wo le ye a tinna Gambia la taa be koleyaa la le de. Puru Gambia ye move, a be koleyaa la le. Bari meŋ fanaŋ mu tooɲaa ti, n se finti naŋ n se wo saata. Buwa ye a noo ite ye ne de. Buwa Fofana. I ka bula Buwa meŋ ne, i ka Buwa meŋ ne. I ka kuma jawolu fo Buwa Fofana meŋ ye. Buwa ye a kata ite ye ne ko. Buwa la sakoosoo le mu ite ti. Niŋ ite ye i la sakoosoo deŋ, ite ka a saki Buwa la. Buwa le mu ite la stool ti, Buwa le ka loo ite ye, Buwa le ka ite faasaa, Buwa le mu ite la injinoo ti, meŋ ka ite la injinoo taamandi noo. Because ite buka taa noo Buwa kooma. Ite maŋ politika dookuu noo, ite maŋ feŋ ferendiŋ noo politikoo kono. Buwa la karandiŋo le mu ite ti. Woto bii niŋ ite fintita naŋ ite ko ite ka feŋ fo noo Buwa ma, woto ŋa a miira ko konoo le faata. Haa, ŋa a loŋ konoo le faata, i ye domoroo le ke, konoo faata. Haa, nte ŋa a jiki wo le mu de.